Faafetai atu i le team, faafetai i le Susuga David ma le team, viia le Atua. Faafetai i le tou galuega i lenei taeao. Ia, faafetai foi i le host, malo le fai o le isi part ae le faia le isi part, a, viia le Atua. Ia, o le a ou tatalo mo le tatou taulaga ma le sefuluai. Ia, le Tama e ua e silafia le foai ma le taulaga a lau fanau. Le gata i le taulaga i lenei taeao, ia a o taulaga ma sefuluai online a lau Ekalesia le Tama e. O le lima lea ma le vae i totonu o lenei galuega, e totogi ai le fale lenei, o le mokesi, o misiona o lo o faaaoga i totonu o lenei Ekalesia. Ia le Tama e ua ou valaau i au faamanuiaga, faamanuia ia i latou uma lava na lafo lo matou Tama e. Ia tupu pea i o matou loto le agaga fiafia e foai mo oe, foai se mea i ua matou maua mo oe ma lou finagalo. Ia Tama e, o le a matou sauni foi e faalogologo i au Afioga Paia, Agaga Paia faamanatu mai lau feau le Alii e mo lau fanau ma i matou uma lava. Aveese se mea e le talafeagai lo matou Tama e, ae faaopoopo mai le Alii e, reveal me any good word, Lord, for your people this morning. Faailoa mai se upu e faapena ona tupu ai lo matou ola auauna ia te oe, ma matutua ai pea i matou faaleagaga. Faamanuia le Alii e lo matou tama ma le tina faaleagaga, matou te le o mafuta ona o tofiga le Alii e. Pai atu i ai lau faamanuiaga i se mea o folafola ai lau upu faauuina. Faamanuia i lenei galuega, faafetai ona o Iesu. Amene. Ia le Atua. Ia pei e le i faia foi se faatalofa a le host. Ah, ia, ae avea ia la lau susuga e fai ma sui o le host, ou te faatalofa atu ai ia te oe. Lea tatou te le o mafuta ma le tatou tama aposetolo fomai ma le tina, ia o lo o tuatuagia i laua i valaauina faaapostolo, e i ai le ekalesia o lo o lauga ai laua i lenei aso. Ia ae fai ai la au ma sui e momoli atu ai le agaga faafetai, ia ma ou faafeiloai atu ai, faamanuia atu le Kerisimasi, faamanuia atu foi le tausaga fou, ia i tatou uma lava sa tatou le feiloai, o le tele o nisi lea faatoa tatou feiloai i le tatou sauniga Samoa i lenei taeao fou. Ou te iloa o lo o i ai foi nai a tatou malo faimalaga mai i Niu Sila i Wellington, o tatou faatasi i lenei aso, ia faamanuia le Atua i lau asiasiga. Ou te le o mailoa po o i i ia nai a mauo ia sa invite sa maua i le paka, ia afai e leai, ia it's okay. O lo o tatou savavali i se savaliga e manaomia e oe le isi ou uso a tagata. E manaomia e au oe, you need me, I need you. E manaomia e le isi se uo tatou te savavali faatasi ai i le finagalo o le Atua. Tatou te manaomia ni tagata, tatou te o faatasi e fai le galuega a le Atua. E le mafai ona fai toatasia le galuega a le Atua. E le mafai foi ona fai toatasia le galuega i totonu o lou aiga. E le mafai foi ona faia toatasia le galuega i totonu o le Ekalesia. E manaomia lava e lau susuga se tasi e te lua o malaga faatasi le ala. O le tatou mataupu la lena i lenei taeao. O le a sue lau tusi i le Failauga lona mataupu e 4. Ne uiga mai lau maka. Failauga, le mea la lea e lelei ai le toalua. A galo le isi, a o lea e i ai le isi e sau e aumai le maka. Haleluia. Viia le Atua. Failauga e 4, ia ona tatou faitau lea i le fuaiupu e 7, faagata mai le 12. Failauga e 4, mataupu e 7, tatou faitau faatasi ai faagata mai le fuaiupu e 12. Ia afai ua maua lau tusi ia ona e saunoa mai lea, Aleluia. O le ua lua la mea, Aleluia, Amene. Manaia foi la lena, Aleluia, Amene. Ia o le a tatou faitau fuaiupu e 7 i le 12. Ia faitau. Ona ou toe manatunatu lea i mea faatauvaa i lalo o le la, o lo o i ai le tasi tagata ua leai se la te toalua, E leai foi sona atalii po o se uso, a ua leai se iuga i ana galuega uma. E le malie foi ona mata i vaai i le oloa, ae le faapea o ia, Ou te galue ea mo ai, ma ou faamativa ai ia te au i mea lelei? O le mea faatauvaa foi lea, o le mea leaga lava lea. E sili ona lelei o le toalua i le toatasi, auā ua ia te i laua le taui lelei i le la galuega. Auā afai e pau le tasi, e faatuina o ia i luga e le la te toalua. O ita alofa foi i le ua toatasi pe a pau, auā e leai se la te toalua e faatu ia te ia i luga. Afai foi e taooto faatasi le toalua, e mafanafana ai i laua. Ae faapefea ona mafanafana o le ua toatasi? Afai foi e faamanumalo mai se tasi i so laua, e tetee atu o ia e le toalua. O le maea foi e sautuatolu e le vave motusia. Ia faamalamalama atili mai e le Agaga Paia Lona finagalo fetalai mai mo oe ma au i lenei taeao, e ala i Lana tusi faauuina. E manaomia e oe le isi tagata. O manatu na ma le vaai lea a le tupu atamai lenei o Solomona i le faasolosologa o le olaga ma le agai i luma o le olaga, e le mafai e se tagata ona galue toatasi, seivagana ua toalua pe more than two people. O le mataupu e fia talatalanoa i ai i lenei taeao, o le taua o le mafutaga. O le taua o le mafutaga. O le taua o le mafutaga. O lona uiga o le upu mafutaga, e le toatasi, ae toafia? Toalua, more than two people. O le taua la o le mafutaga, fai mai le vaai a, fai mai ia Solomona, ina ua ia suesue ma iloa i lalo ifo o le la, na ia iloa ai se mea faatauvaa ma le leaga lea na tatou faitau i ai. Fai mai o le tagata e galue toatasi, e le lelei. O le tagata e galue toatasi, fai mai le poto o Solomona, e galue lava o ia mo ona lima. O le tagata e leai se atalii, e leai sana uo, e leai lava se isi o lona aiga ua na o ia lava. E galue, galue, galue i aso uma. E le e vaavaai atu i oloa ma alu ai i ai lona loto ma galue lava. Ae o le faalavelave, ua leai se taimi e enjoy ai e ia le olaga lenei o lo o tatou i ai. Ua leai se taimi e faafiafia ai lona loto, ona e leai se isi la te toalua. O ai se o le a ave i ai lona malosi? O ai se o le a tufa atu i ai mea ua ia maua? Leaga ua taumafai e isolate mai lona soifua mai isi tagata. Taumafai e tu toatasi lava o ia, faapea e malosi pea o ia i taimi uma. Ae fai mai la le poto o Solomona, e le aoga le galue toatasi. E lelei le toalua i le toatasi. E tusa lava po o le a lou malosi faaleagaga, e tusa lava pe oo i luga i le lagi lou faatuatua, pe lapoa lou faatuatua, e te manaomia lava le isi tagata. Pe te lua talanoa ma le Atua anapo, pe na e vaaia le faaaliga ananafi, ou te tau atu ia te oe, e te manaomia lava le isi tagata. E manaomia le avefeau na te momoliina le feau. O le a le aoga o le feau ae leai se avefeau? E oti le feau, e le aoga le feau, e motusia le feau, pe afai e leai se avefeau na te molimoliina le feau. Vaai foi ia Mose e fai ma tatou faataitaiga i lenei taeao. Sa talanoa ma le Atua i le laau ina ua mu e alu e aumai lona nuu. Fesagai ma le Atua. Fai mai ia le Tusitala, o ia o le uo a le Atua. Ae na manaomia e Mose le tasi tagata e fesoasoani i lana galuega, i le taitaiina o le nuu o Isaraelu. E ui ina ua totofi i tatou e le Atua i faiva ma tiute ma galuega tatou te galulue ai, aiga, ekalesia, o ministry taitasi, e te manaomia lava le isi tagata. Ina ua sau la Ietero ma aumai le fanau a Mose lea sa nonofo ma lona afafine, ua ofo Ietero i le aso atoa ae omai le fanauga a Isaraelu i luma o Mose, laulaututu mai lava i le taeao seia oo i le po. Vaai atuga Ietero, fai mai Ietero, Mose, talofa e, si ou son in law. Ua e faalogo i se upu faapena ae fai mai e se isi, se le lelei o lou son in law. A Paulo, talofa e i si ou afafine in law. Fai mai ia Ietero, Mose, talofa e ia te oe. Ua e tigaina e fai lenei galuega, ua e mafatia, e le mafai ona e tauave toatasi, ae tago e totofi ni tagata loto tetele. E le gata i le loto tetele, ae fai mai, totofi ni tagata e matatau i le Atua, e fesoasoani atu ia te oe. E tusa lava pe na lua talanoa ma le Atua 5 minute e sau ai, e te manaomia lava le isi tagata. E le mafai ona e faaauauina le faiva na o oe. E le mafai ona e tulai e fau le mea na e te manao ai, na o ou aao po o na o ou lima. E te manaomia le isi tagata. Fai mai loa Mose, sao la sole, ese le manaia. O le manaia foi ia o le avatu o le fautuaga ae talia e tagata. A o le mea la lea o le avatu o le fautuaga ae lele mai ma lele i le isi pito, ia ona o atu loa lea felelei ma manulele le fautuaga ae le faaaogaina e tagata. Ae leai, e le faapena tatou. E manaomia foi e le tagata tatou te savavali faatasi ma i tatou fautuaga. E manaomia le fautuaga, le fautua mai o le isi ia te oe. Ou te manaomia foi le fautua mai o le isi tagata i lau savaliga. Tatou te manaomia le isi tagata. Fai mai lea o Solomona, o le mea lena e lelei ai le toalua i le a? I le toatasi. E lelei le toalua aua a galulue le toalua, e tele le taui o la laua galuega. Ae a galue le toatasi, e laitiiti foi le taui o lana galuega, aua e leai se isi la te toalua e fesoasoani ia te ia. Ua i ai se taimi ua e fia maua ai se fesoasoani, a ua e fiu e autilo solo e leai se isi. E manaomia e lau susuga. E tusa lava pe tumu lau atutupe, you need someone to help you. We need people to journey together with us. Tatou te manaomia tagata tatou te o faatasi. Aua e te alu na o oe faamolemole. Leaga e te pau ai. Lea fai mai Solomona. Mai Solomona, o le lelei o le galulue faatasi, e le gata ina tele le taui la te selesele mai, e le gata ina vave ona faatino le galuega. Aisea? Leaga foi e lua ideas. O le idea a le isi tagata ma lau idea. A alu atu la lau idea e le lelei le galuega, ae sau le idea a Pelesauma e faigofie toe le totogia, oka se manaia o idea na. O tatou e o i le idea e le totogia. Aleluia. E faapena le soifuaga lea tatou te i ai. Ia, avatu foi ia taavale maita'i lea o le uiga i o i si toeaina o Loli, fai idea a Loli inisinia. Ia, lelei lava idea a le toeaina. Ia leaga o le toeaina e mechanic toeaina. O le uiga o le tala lea ou te fai atu ai, e manaomia e lou mafaufau le mafaufau o le isi tagata. E manaomia e lou mafaufau le mafaufau o oe e fesoasoani mai e faamalosi lau savaliga, leaga ou te le malosi na o au. E le mafai e lou faatuatua ona malosi pea. E i ai taimi e ita ai le faatuatua. Ua e vaai i se faatuatua e ita? E le ita lou faatuatua. Sole, amuia la oe. E i ai taimi e faapena ona le solo lelei ai le tatou savaliga. Tatou te manaomia le pai mai o se filemu. Tatou te manaomia le asu mai e se tasi o se ipuvai filemu, a malulu, se i faamalulu ai o tatou tagata. Sa fai lau study ananafi ou fai atu loa lea i si au mana mea. O le a lou iloa? O fea o mea nei e lua e taua? Taua le tasi pe taua le lua? E fai mai ia le uiga, taua le lua. Aisea? Aua foi a pau i lalo ia tosotoso mai lea i le isi tagata. Ia e manaia tele la. Fai atu, faafefea la o tuu la i ai taua? O lea la ua ta omai nei taua e toalua o le a ta feoti i le fia ai, ae si tamai meaai lava lea e i i luga o le talaulau, o ai la e aia le meaai? Fai mai loa le uiga, e ai e ia. Fai atu, e a? Fai mai, e ai la e au. Fai atu, aisea? Ia leaga foi o le ivi vaivai lea na fai ai ia Eva. A, ia ua e vaai i manatu faa-Eva? Leitioa la a ai Eva i le amataga lea, a, le sausau ai lava, e sausau ai lava, e muamua lava ai Eva i mea uma. O fea e sau ai le idea lea e aumai e Solomona? E sau mai o i le foafoaina i le amataga e le Atua o le tagata. Ina ua silasila atu le Atua e le lelei ona toatasi o Atamu. E okay ia Atamu, e aulelei Atamu, lelei mea uma, ae fai mai e manaomia e Atamu se a? Se fesoasoani. E manaomia e tatou le fesoasoani. Po o le a lo tatou malolosi, tatou te manaomia lava le fesoasoani. Ia ona ou fai atu lea i si au manamea, e le o le ai, ae o le relationship, o le mafutaga. A e ai nei la ua e ola, lona uiga la ua ou oti, ua e fasiokia au talu ai lou ai, a o lea ou te fia ai. Ae o le talanoa a Solomona i le relationship, o lo o talanoa mai e lelei le toalua, a laitiiti lava le fasi meaai, a ai faatasi lena fasi meaai. Ae aua le fai mai e ai leaga o Eva o le ivi vaivai. E sese lena fiolo. That's wrong fiolo. Leai, e le faapena mea a le Atua. E o faatasi, e aai faatasi, pe laitiiti pe tele, ia share faatasi. Ia aua ai ai nei la ola ia ae oti au ia, o le a faafefea nei la ona fai le mea? Ia. Viia le Atua. Fai mai lea o Solomona, e lelei le toalua, a pau le toatasi, ona fesoasoani lea i ai o le isi e toso mai i luga. Fesoasoani i ai le isi e faatu i luga. Afai sa tatou le fesoasoani i le la tausaga i le tagata pau, lenei tausaga Ekalesia, fesoasoani i le tagata na e pau. Fesoasoani i le tagata na e pau i le lua. Fesoasoani i le tagata o lo o fia manaomia se fesoasoani. Fesoasoani i le tagata o lo o manaomia se faamanuiaga. Aua foi na ia te oe faamanuiaga, alu e tatalo i ai, e molimoli atu i ai perofetaga faaleagaga, e molimoli atu i ai le faauuga faaleagaga. Ae aua e te fai lava na o oe. Aua ne i maua i tatou i le mea lea o le pauu o isi tagata ae toe i tatou. E le o se mea lelei lena mea i luma o le Atua. A toulu ma pauu le fanau o le Atua, e tatalo i tatou i le Atua e faamafanafana atu i ai ma faamalosi i ai. Ae aua le pau loa ua le sau i le lotu fai mai loa, ia sa inu foi ananafi. Ia na tiga na le inu, ia a la ua taamilo atu ai lava le tala fai mai leaga la e sa inu. Te manaomia le tagata inu. E le faapea ou te fai atu o le a o e inu le vaiooga, leai. E te manaomia le tagata lena, leaga o le mea lena na sau ai Iesu, fai mai e a Iesu? Na ou sau e saili ma faaola i le na le iloa. Afai la na sau Iesu e faaola i le na le iloa, o ai la i taua o le a le faaola ai i le tagata lea, ae o le a ta tusitusilima? E le i tusitusilima Iesu. Aisea? E iloa lelei e Iesu, e manaomia e le tagata agasala lana fesoasoani. E iloa Iesu e manaomia e lau susuga lana fesoasoani. E iloa Iesu e manaomia e le Ekalesia lana fesoasoani. E iloa Iesu e manaomia e si ou aiga lana fesoasoani. A pau, taumafai e faatu. O le mea la lena e lelei ai le toalua. A lua connect group e galulue faatasi, oka se manaia. Ae a tasi lava le connect group, afai lava na o le vaega lea e tiute nei o Pastor Lima ma Ese e tiute, toe tiute i lea masina, toe tiute i lea masina. Tou te fiu e vaai atu i le isi masina ua le toe omai faifeau ia, aisea? Ua worn out. Le mea la lena e manaomia ai e le isi connect group, le isi connect group. Lea e fai ai a tatou gaioiga vaevaega i le vaiaso. O le manaia ia e te sau le isi vaiaso ua e felesi, pei e leai se mea na tupu. Ae a e ova galue, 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 E fiu e vaai atu, ua e pau lava ma e taatiatia atu lava ma e taavalevale atu ai lava. Ae manaomia le toalua, e manaomia le toalua, e te manaomia le isi ou uso a tagata. Tatou mafaufau foi i le tala i le Samaria agalelei. Aisea na fasia ai le tagata lea i le ala? Aisea na fasia ai e le aufaomea ma fao ana mea? Ona e toatasi. Na alu toatasi. Ae ana faapea e toalua le faigamalaga, oi leai la e le mafai ona osofaia, leaga o lea e i ai le isi e fesoasoani ia te ia. E taua lava lo tatou o taitoalua, aveese lo tatou malosi, aveese lo tatou iloa o mea. E i ai isi taimi e faapea ai tatou ua tatou iloa mea tatou te le manaomia isi tagata. Fai mai le poto o Solomona, ua ou iloa i lalo o le la, e manaomia lava e le isi tagata le isi tagata. E manaomia e le isi le isi e fesoasoani. E taua le o, aua a pau le isi, a pau le isi i le apefai, ia o la e i ai le isi e alu atu e saposapo pe a pau ifo i lalo. Ae a pau ifo nei le apefai ae leai se isi, talofa e alu ifo lava tatagi i lalo. Ia atonu e ave ai i le falemai. Ae o le toalua, ia, e vaai atu loa ua maluelue le apefai, sau le atoa taofi lalo o le apefai ma taofiofi faalelei ma faatonutonu lelei, savali lelei mai lalo seia oo mai i luga o le fogaeleele. Aleluia. Ae aua le taumafai e talepe le apefai ma talue le apefai ne i pau le tagata. E leai. O e luelue apefai pa o e faatutu sao le apefai. Viia le Atua. Praise you, Lord. Viia lou suafa. Le poto o Solomona. A toalua e taooto faatasi, o le a le mea e maua? Mafanafana le isi, mafanafana uma le toalua. Ae talofa e le tagata e taoto na o ia i le winter. E le mafanafana, e le mafanafana. O lona uiga e foliga mai ua o uma tatou mafaufau i ulugalii. Ah, leai, e le o le context lena lea e talanoa ai le poto o Solomona. He was talking about two travelers. E lua tagata malaga, a lea foi ua tou faaleaogaina maiga le mea. Ah, hallelujah. A taooto le toalua i le malulu, i le winter, i le cold time, e mafanafana i laua. O le manatu o Solomona, o lo o vaai Solomona i tagata e toalua e fai malaga i le ala. Lea na tatou o mai ai i le fuaiupu muamua. A pau, e mafai ona tosotoso mai e le isi i luga. Fai mai lea o Solomona, a taooto faatasi, leaga a o le toalua i le taimi o le winter i Palesitina, e o ma amo a latou mea foi ia o latou faleie ma latou mea e faamafanafana ai. O le manatu la o Solomona, a alu atu le isi tagata ae le moe i totonu o le faleie, ae alu e moe i fafo i le winter time, winter night, talofa e matuai maluluina o ia, le iloa pe uma e a lona soifua. Ae afai e sau i totonu o le faleie, taooto faatasi ma le o le fusifusi e mau i e afu, ona mafanafana faatasi ai lea. Ua maua mai la le mea lea e tau talatalanoa atu ai. A taooto faatasi le toalua, o lona uiga i le faaleagaga, afai e maluluina le ola faaleagaga o le isi tagata, ona e faamafanafana lea i ai. Afai ua ou vaivai lava ua alu ai i lalo lou olaga faaleagaga, ona e sau lea fesoasoani mai e faamafanafana mai lou loto, faamafanafana mai lou mafaufau. O le faamafanafana lena o lo o talanoa i ai le poto o Solomona. A pau le isi tagata, faamafanafana. Fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia i Kalatia, le 6 fuaiupu e 2, ia fesuiai a outou avega o ave. Fesuiai a outou avega. Afai e sui lau avega i le isi tagata, ia ona e saoloto lea e te savali. E le mafai e le toatasi ona sui na o ia lana avega. Masani tatou i na tala. E a moa, pau lava le mea e fai sui i le isi itu, sui i, sui i, ae te tigaina lava ma ou tigaina. Ae a sui i le isi tagata, Oka sou saoloto. Na e savalivali lava lea a o la e amoamo e le isi le avega. O le ala la lena o le fai mai o le aposetolo o Paulo, Kalatia valea e, ia fesuiai lava outou avega. Aua le ave taitoatasi ia avega, fesuiai lava outou avega. Fai mai ia Paulo, ina ua vevesi le Ekalesia i Korinito, fai mai Korinito, Paulo, na o oe lava matou te mananao i ai. Matou te le mananao ia Apolo, na o oe lava. Ae fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, Korinito faalogo mai, faalogo mai Korinito. O le feau lea na ou alu atu ma au, na ou alu atu e lulu le upu. Ae o le tama lea o Apolo na alu atu, na alu atu e a? Faasusu le upu. O Apolo la ma Paulo, o tama auauna a Keriso Iesu. O la ua uma o auauna ia Keriso. E le ese Paulo, le ese ia Apolo. O lona uiga o le tala a Paulo, Korinito faalogo mai, e le mafai ona ou lulu, ona ou sau lea toe a, toe faasusu. We need the faasusu people in our connect groups. We need the faasusu people in our church. Tatou te manaomia tagata faapena, e atu le upu e le isi, ae sau le faasusu a le isi. Le mea lena e taua ai a tatou connect groups. Afai e le o i ai sau connect, ia o i ina e tatau ona to'a i ai lou sa pe afai o e ulufale mai i le Ekalesia. Aua o connect group lea e fausia ai le tatou galuega. O upu uma e talanoa i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, a i ai se upu e tau faavevesi pe tau pogisa ai o tatou mafaufau, o le aoga la lea o le connect group, tatou te toe sosofa ai le upu. Tatou te toe vaevae ai le upu ma fesiligia le upu ma faalautele ai le upu i connect group. O le aoga la lena o tatou connect group, e manaomia e le isi connect group, le isi connect group. Fai mai lea o Paulo, Korinito, o maua lava o auauna. O maua o auauna a le Atua, ua vaeluaina atu o mafaufau e fai ai le galuega a le Atua. O maua o auauna a le Atua ua tuuina atu le pule ia Keriso Iesu e pule ai o maua olaga. O maua o auauna a le Atua ua tuuina atu i aao o Keriso e maua ai e maua le saogalemu. Lea la ua maua foi e outou le saogalemu Korinito. Le ala lena o lou alu atu muamua, lulu, lulu, lulu le fua. Ae mulimuli atu si ou uso lea leaga ou te manaomia se faasusu. O le ala la lea o le alu atu o le tama lena o Apolo faasusu. Aua la tou te tauai misa. Aua tou te faamasino, a mea o le tama lea o le tama o le koneti a Babe. A mea o le tama lea o le tama o le koneti a Peleseuma. Leai, e toto le isi, ae faasusu le isi. E le o tagata uma foi e toto. E le o tagata uma foi e faasusu. Ae fai le mea ua avatu e le Atua ia te oe, e te galueaiina ai le galuega a le Atua. E le gata i le galuega a le Atua, a o totonu o tatou aiga. Ministry o lo o tatou galulue ai. E te manaomia le isi tagata. E te manaomia. Aua e te faapea, oi leaga e le i fai mai ai le aposetolo o Asafa. Aua tatou te o. Aua tatou te o, o le alii lena o Tutoatasi o ona le folafolaga lena, aua tatou te o. Soia tou te faapena Ekalesia. Pe a folafola atu, pe folafola e Pale, pe folafola e Viliamu, po o folafola e Peleseuma, omai i le fale o le Atua. Omai e fai le working bee, fai le galuega. Ia, a o le mea lea, ia, seiloga e folafola e le aposetolo, ua vaai atu ua sau le atoa le, oi, tau le iloa pe o le mumu mai o le fogapii. Ae a folafola atu e matou susuga laiti le mea, ua tau le omai, ua taitasi e maulu mai. Ae a folafola atu e matou i lenei tausaga, omai le atoa, omai. Le iloa po o le tausaga lenei e faamanuia ai le Atua ia te oe. O le tausaga lenei e faamanuia ai le Atua i lau galuega. O le tausaga lenei e afio mai ai Agaga Paia ma faamalie ou manaoga, faamalie o tatou manaoga. Tausaga lenei, aua e te toe faatamala. A tele connect groups, faigofie tatou galuega e fai. Tatou omai galulue le isi vaega, ia ae omai le isi vaega fai le meaai, fai le a. E fafaga ai le au galulue. Ae omai foi le isi vaega, mati atu i o, mati mai, alu atu. Leai, e le faapena tatou. E le, o au lava tala e fai atu, ae le faapena tatou. O tatou e le mati atu a lavea ai le tagata e oti ae leai se mea o faia. Haleluia! Viia le Atua. O le tausaga lenei, e le toe mati tatou i mea faapena, ae o le a tatou o e fai le finagalo o le Atua. A e fia go deep in the word of God, you need friends. You need people. Afai tatou te fia o loloto ma tatou malamalama atili i le finagalo o le Atua, e te manaomia le isi tagata. E le mafai ona manao na malamalama na oe i le upu a le Atua, pe a e le manaomia le fesoasoani e le isi ou uso a tagata. Pe te le manao e fesoasoani atu se isi au. Te manaomia le fesoasoani a lou uso a tagata. O le isi mea lea e talanoa mai ai le poto o Solomona, fai mai e lelei le toalua e mafai ona look after e laua laua. A sau le fili, e tetee atu e le isi. A sau le fili e malosi, e pigi uma e laua le toalua. Leaga po o le a lou malosi, e i ai lava le taimi e te vaivai ai ma pau i lalo lau pelu i le eleele, le mafai ona e toe siia i luga lau pelu. Ina ua vaivai Tavita, fai mai le tala ua vaai atu le tama o Apisai ua taumafai le tagata le toa lea o Filisitia e faaumatia Tavita, ina ua uma lena na fasi e Tavita o Koliata, ae ina ua faasolo mai le savaliga a Isaraelu, ua vaavaai atu ia Apisai fai mai ua leai se malosi o totoe i le lima o lona taitai. Ua tau le mafai ona sasau lona pelu, ua uma le malosi Tavita. Ua vaai e Apisai ua sauni le isi tagata po o le toa lea e fasioti i lona matai, lona tupu, o lona alii. Ona sau loa lea o Apisai fasioti le fili. Po o le a lou malosi Ekalesia, e te manaomia lava le isi tagata. Tavita le tupu tautaua, lona malosi, ae na i ai lava le taimi na vaivai ai ona aao e sasau lana pelu. Na i ai lava le taimi na vaivai ai lona aao e fasioti le fili. Ae amuia le toalua, amuia le toatolu, amuia le toatele e malaga faatasi, a oo ina osofaia e le fili, a vaivai le taitai, o lo o i ai oe e te faamalosi ma fasioti le fili. O le toalua e maua ai le manumalo Ekalesia. O le toalua e fasi ai le fili. O le toalua e ave ai le viiga i le Atua. A i ai le agaga o le Atua i le toalua, toatolu, ona afio mai lea o le mana o le Atua pe afai e loto faatasi le toalua, toatolu. Ae afai e loto eseese le toalua, toatolu, e le i ai le agaga paia o le Atua ia i tatou. Vaivai Mose, fai mai a pau i lalo lima o Mose, ona fasia lea o Isaraelu e Alimeleka. Ae na o Mose ma Arona ma ai ma le isi? Aloga ma Aloga, Uro, o ma Huro ma Arona. O le la galuega lena na fai, fai mai ua la sii mai le ala ma faagofo ai Mose i luga, ae tofu i laua ma le lima taumatau ma le lima tauagavale e sii i luga lima o le la taitai, ina ia malo pea Isaraelu ia Alimeleka. O le a le tala ua tatou maua? Na faiaina le fili ona o le toalua lea na fai le la galuega. Tofu le isi, Arona i le isi lima, o Huro i le isi lima, sisii i luga lima o le taitai. Tatou galuega, tatou ekalesia, e manaomia oe e lou taitai, aposetolo, fomai, asafo, hele, tatou matua faaleagaga, e sisii o la aao. Lea foi e o e galulue i lenei aso, e le o o e tafafao. La e o e galulue ma ave le feau a le Atua. Leaga a leai se ave feau, e oti le feau. A leai se ave feau, e gata le feau. Ae o le manaoga o le Atua, ia toalua, ia i ai se avefeau e alu e momoli atu i tuapa o le tatou fale le feau. O ai lea e faia le galuega lea? Lea e fai e lou tama ma lou tinā o le fale, o matua faaleagaga. Ia sisii i luga o la lima, tutū ma le malosi o le loto, tutū ma le faatuatua. Aua tatou te fesiligia se mea i le finagalo o le Atua, a ia tatou tutū faatasi leaga e lelei le toalua. E le mafaia e laua ona tauave na o le galuega, a le galuega leaga na o i laua. Ae o le sii i luga o lou aao ma tatou saili i le Atua i le tatalo ma anapogi faatasi, ona maua lea o le manumalo. E tele ia fuafuaga o lo o fai ma polokalama fai a Ekalesia, e manaomia e oe le isi tagata, e manaomia e lou taitai ia oe, e manaomia foi oe e lou taitai. A e pau, faatu oe i luga e lou uso. Ae talofa e pe a e pau na o oe, o le a la le mea o le a fai? Fai mai Iesu i le Faataoto o le Vine 15, ia, fuaiupu e 5, e le mafaia e outou ona fai o se mea na o outou, seivagana ua i ai Iesu, ona mafai lea i tatou ona fai o se mea. Tatou Ekalesia ma le tatou aiga i lenei aso, ia o le Aso Sa lona 3 lenei o le tatou savaliga i le uluai masina o le tausaga 2024. Ae afai sa e savali na o oe i lena tausaga, savavali nei ma Iesu i lenei tausaga. Afai sa e le manaomia se tasi e fesoasoani ia te oe i lenei tausaga, ia e manaomia nei se tasi e fesoasoani ia te oe i lenei tausaga. O le a sou faamoemoega? O le a se moemitiga o lo o ia te oe? O a ni au plans? O a ni au aitia e fia faataunuu? A tatou le o faatasi ma Iesu, e le iu lelei le tatou faigamalaga. Tatou savavali ma Iesu, ona oo lea i le iuga o faamanuiaga ua uma ona saunia mo i tatou. E faamanuia mai le Atua i lau sailiga i lenei vaiaso. Faamanuia tele mai le Agaga Paia ia te oe ma lau tapenaga i lenei vaiaso. Toe faamanatu atu ia te oe, e le lelei le nofo le ola toatasi. E le lelei lo tatou faalagolago o lo tatou poto ma lo tatou atamai ma lo tatou iloa. Tatou te manaomia isi tagata e fesoasoani i le tatou savaliga. Tatou te manaomia le isi ua i ai le malosi e sii ai i luga le pelu faaleagaga e tau ai le taua mo oe, tau ai le taua mo au. Faamanuia mai le Atua ona o Iesu. O le taeao lenei ia e tuuina atu se avanoa lenei ia te oe. E le o se avanoa ua fai atu ai le failauga, a o se musumusuga a le Agaga Paia ua musumusu mai ia te oe, pe e te manaomia lana fesoasoani. O le a se mea ua e faafaigata ona fai i lena tausaga? Ia atonu ai sa fai lava i lo tatou malosi. Ae o lenei tausaga ou te talitonu, o le tausaga e faamanuia mai ai le Atua i le tatou savaliga. Afai o e lagonaina se lagona e te manaomia se fesoasoani, afai o e lagonaina se lagona e le saoloto, afai o e lagonaina se lagona e le fiafia i tagata tou te o faatasi, o le feau i le taeao lenei, savavali faatasi ma tagata, savavali ma alofa i tagata, savavali ma olioli faatasi. Ia afai e te fia manaomia se fesoasoani, ia ou te fiafia e faia se talosaga mo oe. Valaau atu i le tatou mafutaga, tatou tulai mai ma le faaaloalo lava. Afai e te manaomia se fesoasoani, afai e i ai se mea e manaomia ai le talosaga mo oe, ou te augofie lava e fai se talosaga mo oe i lenei taeao. Haleluia. Manatua e le mafai e oe, e le mafai e au i le malosi, i le natura faaletagata, ae mafai e le supanatura o le Agaga Paia ona ia faagaoioiga mea uma mo lou soifua. Haleluia. Praise the Lord. Afai foi e te le i taliaina le faaolataga, le Alii o Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua ma lo tatou ola, ia e leai se isi tatou te maua ai le ola. Fai mai Iesu, o au nei o le ala, upu moni ma le ola, e leai se isi e alu atu i le Tama pe a le ui mai ia te ia. Tuuina atu le avanoa lenei mo oe lenei taeao. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Le a le mea o musumusu ai oe Agaga Paia, ia aua e te foi i lou fale i lenei aso ma le faalotolotolua lou mafaufau. Tatou uma e manaomia le fesoasoani. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le Atua. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ia oe lo matou Atua. Tama ua e faafofoga i manaoga o le tinā nei lo matou Tama. Silafia le Aso Tofi, fai ai le taotoga le Alii o si ona alo. O oe matou te o atu i ai, auā matou te manaomia oe, pei ona matou talanoa i ai lenei aso. Matou te manaomia oe Iesu. Matou te manaomia lau faamalologa e ala i ou vavega, Agaga Paia, ia e faaali lou matautia, faaali lou silisiliese, faaali mea uma lava le Alii e manaomia, ia i ai lou agalelei, faamanuia le taotoga le Alii e. Ia amataina le Alii e i lou silisiliese. Faailoa foi i e o feagai ma togafitiga le Alii e, lou matautia ma lou silisiliese. Faamanuia foi le tinā ia Hinano o lenei taeao le Alii e ma si ona aiga. Matou te o atu ia te oe i le faatuatua e te mafaia ona faia o mea uma lava, pei ona matou tatalo atu ai. Faafetai i lau faamanuiaga, faafetai i lou faatasi mai, faafetai i lou fesoasoani mai Iesu. Amene ma amene. Ia le Atua. Praise the Lord. Hallelujah. Viia oe Iesu. A i ai lava se mea o faa penā ona le toafilemu ai lou mafaufau ma lou loto, aua e te foi fua i le fale i lenei taeao. Manaomia se talosaga mo oe ona e susu mai lea i luma nei. Viia oe Tama e, faafetai Iesu, faafetai ua e faafofoga i manaoga le Alii e o tinā nei. Agaga Paia ua ou valaau ia te oe i le mana le Alii e, faatumuina ai le tinā ia Luisa i le sailiili atu ia te oe ma lou finagalo. Tatala lona loto, tatala lona mafaufau. Faalautele e oe Agaga Paia lona faleie faaleagaga, ia i ai lou mamalu, i ai lou matautia. Ia iloa mea e le i oo i ai le sailiga faaleagaga. Ia pupula le Alii e ona mata faaleagaga, ma ia mau i lona loto lau upu lo matou Tama e. Ia tautalatala i ai le ao atoa ma le po lo matou Matai. Tatalo foi le Alii e i au faamanuiaga i luga o le fanau, le tama o le aiga, ia tofusia i latou uma i lou sosia lo matou Tama e. Faamanuia i le fanau, faamalolo i le fanau. Faafetai Iesu i au faamanuiaga, faafetai lou tali mai i o matou manaoga. Faamanuia ia Luisa le Alii i lenei taeao. Faafetai Iesu. Amene ma amene. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, Lord. Praise the Lord. Afai o e ita pea i le isi tagata, e manao. Manaomia Iesu, faaleleia lou loto ma o tatou loto taitoatasi. Hallelujah. Praise the Lord. Leai se isi o tatou e atoatoa. Leai se isi o tatou e 100% lana auaunaga. Ae manaomia lava i tatou le isi tagata. Pai atu i lou tauau e faamāmā lau avega. Pai atu ia te oe e molimoli atu le filemu. E le mafai e i tatou ona tauaveina mea uma i le tatou savaliga. Ae na o Agaga Paia, lou fesoasoani sili, fesoasoani mai ia te oe e le gata i le aso lenei, a o aso uma lava o le tatou savaliga. Viia oe Iesu. Praise the Lord. Hallelujah. Tatou toe usu mai ai i le pese o lo o usuina e le au, ona tatalo i le faaiu tatou mafutaga. Sau faafetai i le Atua. Hallelujah. Faafetai Iesu. Hallelujah. We praise you, Lord. We honor your name. Viia lou suafa. Matou te manaomia lau fesoasoani. Manaomia e lau ekalesia lau fesoasoani. Manaomia e matou aiga lau fesoasoani. Manaomia e matou whanau lau fesoasoani. Hallelujah. Manaomia e Connect Group taitasi lau fesoasoani. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Viia oe lo matou Atua. O le ou le pule. O le ou mea uma. O le ou le lagi ma le lalolagi ma lalo ifo le lalolagi. E ifo mea uma i lau afio. E toatuli tulivae uma o alii, o faipule, o tagata soifua uma. E ifo ia te oe, auā o oe o le Alii o le ola, o oe o le Alii o le malamalama, o oe o le Alii o le faaolataga, o oe o le Atua faamalolo. Matou te manaomia oe lo matou Atua. Matou te manaomia oe i o matou olaga. Agaga Paia, aua e te tuua i matou. Mafuta pea lou agaga ma lou nuu, lau ekalesia i lenei aso. Faamanuia le Alii e i lau ekalesia, mai lava i se matua seia oo i se aupito itiiti. Faamanuia ia matou o asiasi mai lenei taeao. Avea lenei vaiaso lo matou tamai, o se vaiaso e tumu i faamanuiaga, o se vaiaso matou te savavali atu ai ia te oe, i le olioli, i le fiafia, i le filemu, i le onosai, ma le agamalu mai ia te oe. Ia tasi o matou loto, tasi o matou tagata, tasi le Alii e o matou manatu, matou te auauna ai ia te oe lo matou Atua. Faamanuia ia i latou uma lava na galulue i lenei aso. Faamanuia le Alii e i le Connect Group sa galulue, Connect Pale le Alii e Mamasi, ma le Connect Atoa faapea foi le team i lenei taeao. Ia iai le Alii e au faamanuiaga ia i matou uma lava. Faamagalo o matou tagata i le mana o le toto o Iesu lo matou Alii Faaola. Foi atu ia te oe le viiga, le faafetai ma le faamanu, ona o Iesu. Amene ma amene. Ia le Atua, faamanuia le Atua ia te oe lenei vaiaso. Iai lona filemu ia te oe, ona o Iesu.